Kaulâ bân sampèyan mèkkèr, coba, nè'mat sè èparèngaghi Allah ka kaulâ bân sampèyan. Torè. Anè, mata. Akeddhep molaè ghellâ'. Aghuna. Oh, pojhur saktè sampèyan, ta? Pojhur andi' tegghu sakèlan. Èantem dhi bâto. Apa kala anan, yu? Dhâggi' makè engko' mencol cèthak kemarin. Empa, empa. Adhu, la ngamok kana. Tenang, tenang, tenang. Biasa, biasa. Wis, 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 wis. Enten, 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 biasa. Wis, jhâ' abâs ka rowa, eh. Apa engko' ya sè apidato bânnè rowa, nèng? Ya Allah, la ilaha illallah. Wis. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan nèka akèddhep. Anè. Kaulâ bân panjhennengngan nèka akèddhep saarè samalem nèka 48.000. Berapa? Mon ta' parcajâ, bitong. Sè pentèng kaulâ la marè nyongngo' nèng kètab. Wa, la labu. Kala' bhâi, yo. Majora ta' dhâddhi, ko' apidato, yo. 48. Nyabâna kaulâ bân sampèyan nèka sè èserghu', sè èpakalowar, sè èserghu', sè èpakalowar. Saarè samalem nèka 24.000. Coba bitong, 48 bân 24. Coba bitong. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa? 48 bân 24. 48, 48 ditambahi 24, berapa? 72. Sip. Maka kata ulama, kata Abuya juga, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, jelas, dengarkan, barang siapa yang membaca dzikir yang diakhiri dengan, yuk, ikuti saya, fi kulli lamhatin, ayo, wa nafasin. Tao ka nafasin? Obat apa, ro? Hah? Sek-sek. Nafasin ini kan nafas, pajhât. Jadi bahasa Arabnya nafas itu adalah nafasin. Jadi wah èberri' dhâddhi obat. Nafasin obat. Sek-sek. Bener, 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 bener. Masuk akal nih. Terjadi korelasi. Siap. Wis, èdingngaghi. Fi kulli lamhatin. Ayo. Wa nafasin. Lah, bunton ghânèka terserah. Bi adadi kulli ma'lumin lak bisa. Adada ma wasi'ahu ilmullah bisa. Bi adada ma wasi'ahu ilmullah bisa. Terserah. Pokokna bâdâ fi kulli. Boleh? Wa nafasin. Ayo, baca sholawat nariyah, bisa? Allah. Aduh, anyanyi, anyanyi. Mayu, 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 mayu. Allahumma sholli. Ayo terus. Wa sahbihi. Dâremma ghi, Bu? Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Siapa saja yang membaca satu kali bacaan itu, sama dengan membaca 72.000 kali. Oh. Ma' modho, ghi? Begitu. Ayo, baca ini lagi. Ayo, ini, neng, neng, neng. Biasana binè'an ya, sok langsung biasana. Neng, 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 neng. Ayo. Ini, ikuti saya. La ilaha illallah. Ya. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu sama dengan membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 72.000 kali. Sampèyan ngoca', "Ma' modho, Kè Muslim." Itu hebatnya orèng andi' èlmo. Biar mon ta' andi' èlmo ta' kèra andi' inti-intina nga' nèka. Maka kata Mbah Maimun Zubair, ka'dinto mon èbâca istiqomah marèna bhâjâng, kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' mon matè, bhâdhânna ka'dinto ta' kèra èkakan ola'. Bhâdhânna sampèyan sè glowing pagghun glowing. Palèng ghun kerrèng. Ya kan kita ta' ngènom sakalè la bârâmpa taon. Pagghun. Malah gurunya Mbah Maimun Zubair, Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ketika dibongkar kuburèpon, astaèpon, ternyata è dâlem ka'dinto beliau ghi' enga' sè ghi' odi', jânggu'en jân lanjhâng, kokona jân lanjhâng. Allah. Mon bâ'-abâ'ân, insyaallah. Insyaallah. Ghemmet. Ghemmet. Kèng mon maca ghânèka, insyaallah salamet. Amin. Terros salamet, ah. Satu, mati syahid, malarat. Dua, hafal Quran. Wah, malarat. Ojhâ' Yasin alèng-lènglèng. La ta' ètemmo dâpa' ka sayhatan wahidatan, la ta' ètemmo apa faidahum, apa ta'khuduhum. Abulli kaadâ' polè. Walau nasya'u tawarab, bâjâna la tomasna, la masakhna. Sè lebur, ya, subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, wa kènèng bâca, subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ya, pas sadaqallahul adzim. Nyana orèng ma' lekkas Yasin, ya. Mon ta' lekkas, jhâ' bâca saparo, yu. Mon la seppo, saporana lemmot. Lemmot. Kita itu masuk penghafal kelas 4. Kelas? Apa yang kelas 4 itu? Lama hafal, cepat hilang. Lama, cepat. Penghafal pertama itu yang paling hebat. Cepat hafal, lama hilang. Sapa? Sè nèka-nèka buru sè atokar, loh. Cepat hafal, lama, sip. Ada memang cepat hafal, cepat hilang. Sapa? Na'-kana' cerdas, kèng mon soro ajhâr ta' endâ'. Lama hafal, lama hilang. Sapa? Na'-kana' sè ta' cerdas, kèng bhâjjheng ajhâr. Sè palèng apes, ghulâ bân sampèyan. Lama hafal, cepat hilang. Arè neng dinna' acora' la hafal ghi' buru. Adâ', dâpa' kalowar. Apa can kèyaè ghellâ' lè? Sè tanya'aghi wah ngoca', "Ko' padâ ta' enga'aghi?" La towa la biyasa, neng-tennang. La padâ ta'. Wis, sè penting dhâr manfaata. Mandhâr barokaa. Sampèyan yang apa yang bisa sampèyan tangkap dari saya, satu saja, langsung lakukan. Dinah makè ta' enga' kabbhi. Mon sampèyan enga' kabbhi, ghulâ pidato sajjhâm enga' kabbhi. Tarèng pas sampèyan sè pidatoa. Bella, tarèng dhâddhi tang pesaing nyaman. Sip. Tiga gini. Kita itu banyak nikmat yang diberikan oleh Allah, betul? Kalau kita mau menghitung, ndak bisa. Wong ini lah, keddhep pamater berbagi buru. Bânnè 24. Oh, si ma' bessè. Anu, cerdas ternyata, alhamdulillah. 48, nyabâ bârâmpa? Napa sih? Bârâmpa? 24.000 coba. Ta' langkong nyo'on sapora. Ghân nikmat nèka pon ta' nèng bitong, pon. Lah, tak bisa kita mau membalas budi kepada Allah, balas jasa kepada Allah, ndak bisa sudah. Betul? Coba mon pas ta' bisa keddhep, ya. Wah, mellak tok deh. Waduh, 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 waduh. Pas numpak sepeda motor mellak tok. Bâdâ regghu la sok-masok. Padâ remma sè arayu orèng binè'. Kan mon arayu orèng binè', wah, itu keddhep bhidhâ ya rowa kan. Padâ remma. Enga' sampèyan enga', ghâna ghellâ' bhâi abâli. Alhamdulillah. Apa? Sènga' bâdâ rèng aghellâ' ta' abâli. Aghellâ' cekka', wah. Bâdâ tadâ'? Bânnya', kan? Mandhâr terrosa sehat. Mandhâr terrosa salamet. Mandhâr barokah omor. Kèng jhâ' amènto abhâjâng. Niat, niat apa? Niat abâ' kèng ibadah kepada Allah.